Vinaka, eda sa kacivi vata ena noda sota bibi ena kena mai dolavi tiko vakamatanitu na meda wai ni gunu ena koro vakaturaga, nodra na valu e Burerua, ena loma saka ni tikina o Sokasa, ena yasana vakaturaga o Tailevu. Calling our commissioning of Burerua Village Water Meter Project to order. Taumada, da kidavaka na Kalou levu na Yalo Tabu na itaukei ni bula. O koya sa tiko vata kei keda. O koya e solia tu na draki e rawa kina vei keda meda mai dabe vuke ka na mataka lada nikua, meda mai qaravia e dua na soqo bibi ni kena mai dolavi vakamatanitu na meda wai ni gunu. Sa tiko sobu saka tiko na turaga na iliuliu ni Bose Yaco ena vuku saka ni vanua o Waimaro, nodra loma saka ni tikotiko na gone turaga na Ratu i Waimaro. Tu cake saka ena mataka ni siga vinaka nikua, ka dokai saka vei au meu sa kidavaki kemuni ena loma saka ni nodra itikotiko na Dredre ni Valu, na sau levulevu kei na kena yatu ni vanua ena mataka vinaka nikua. Ena nomuni vanua saka vakaturaga na Qoro Vakarua, na nodra itikotiko matadra saka na turaga na Tui Navatu. Ka levu saka na vakavinavinaka nomuni yaco mai ka na mataka lada nikua e vakila na vanua nodra na Dredre ni Valu. Tarai keimami toka na loma ni vica na siga samaka na draki suasua. Ia na nomuni qai mai ka na mataka nikua, sa dina kina na vosa ni Vola Tabu ni sa vaka na uca na nomuni yaco mai, sa vakatubu bula vei ira era sa malai. Era vakila na vanua, e vakila na veika bula, era vakila na kena kawatamata, ka solia na Kalou bula mai lomalagi na kena draki, Ena vuku ni nomuni mai siro bale mai, nu vagalalataki na nomunu vanua ni veiqaravi cecere, teveli osooso, qai tao na matamuniu ena nodra itikotiko na gone turaga na Ratu i Waimaro, mo ni siro bale mai ka na mataka vinaka nikua. Ena vica na malanivosa ni veikidavaki saka o ni sa kidavaki kina, kidavaki ke ena mataka vinaka nikua. Sureti ira na lewe ni vanua me da vakaraitaki na noda veikidavaki ena dua na vakasausau. Karua saka ni veikidavaki. Veikidavaki saka tiko ena veitabana era tiko rawa ena mataka lada vinaka nikua. Io, ni na veiliuliu ni veitabana vakamatanitu, na mata ni veitabana vakamatanitu. Tou tiko vou kina na tabana ni vakayaji tukutuku ena mataka vinaka nikua. Kubuna saka na nodra itikotiko na turaga na Vunivalu na Tui Kaba. E Burebasaga na nodra itikotiko na gone marama bale na Roko Tui Dreketi, na Vunivalu na kena isasavu. Matanitu veiwekani veilomani qaqa na Tovata. Ni sa kidavaki tiko ena mataka lada nikua. Ka levu na neimami marau ni o ni rawa ni o ni yaco mai ena nodra dela ni vanua na gone turaga na Ratu Waimaro Levulevu, loma saka ni kena vuvale na Dreganivalu. Rawa meda mai duavata ena vuku ni kena mai dolavi vakamatanitu na wai ni gunu e Burerua ena mataka vinaka nikua. Ena vica na malanivosa ni veikidavaki ya, o nu sa kidavaki ke. O kerei keda na lewe ni vanua me dua rau na noda vakasausau. Katolu ni veikidavaki, sa kidavaki saka tiko na lotu. Loma saka ni nomuni itikotiko vakaturaga e Dawasamu na nodra itikotiko na gone turaga na Ratu. Ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni o ni solia na nomuni gauna mo ni mai tiko vou kina ena soqo bibi oqo, warai ni guilecavi rawa kina na lotu. Ni sa kidavaki saka tiko na ilesilesi ni wasewase o Bau ena mataka vinaka nikua, ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Otioti ni veikidavaki vei keda na lewe ni vanua raraba, nu sa kidavaki tiko ena mataka vinaka nikua. Warai ni nu na guilecavi ena vuku ni nomuni rawa ni tiko rawa ena mataka vinaka nikua, meda mai duavata tiko ena vuku ni veiqaravi bibi. Rawa meda mai dabe, da mai vakajinijinitaki, e solia tu na Kalou na kena draki, nu sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu ena mataka lada vinaka nikua. Dua rau na noda vakasausau ena mataka lada nikua. Sa sureti sara tiko na turaga na iVakatawa ena mai qaravi keda ka dolavi keda vakalotu ena mataka lada nikua. Da sa masu. Mami sa cabe yani i valelevu na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Ulunivanua ni veiulunivanua, turaga ni veituraga, sa nomuni na lewa kei na vakarokoroko. Na ivurevure ni bula kei na veika vinaka kece ga sa vakasaqara na tamata, sa tu ga ena loa ni matamuni kei na qeteqete ni ligamuni na kena idola, vaka tale ga kina na kena isogo. Mami marau na mataka edaidai, mai tekivutaki ka ra lomadonu na vanua, vaka tale ga kina kei ira na vakailesilesi, me keimami sa liu yani ki lomalagi ni vukei keimami ena neimami soqo oqo, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou, Jisu na iVakabula. Ena vuku saka ni lotu, na yaca ni Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Sa kidavaki keda vakararaba na vuvale vanua era sa dabe saka e matada na liuliu ni matanitu, na qorovarua, nona itikotiko na gone turaga na Tui Navatu. Era sa cavuta oti na turaga na qasenivuli na veikidavaki. Sa nanuma ni sa i koya noda veikidavaki raraba na mataka edaidai, ke rawa ni dua noda sere ena mataka nikua. Gaga na matai ni qaqana kei na kena iotioti, me rawa ni wasei vei keda na keda tikina vakayalo ena rarama ni soqo lagilagi, marautaki, taleitaki eda mai tiko kina edaidai. Na vakalevu na sere. Tikina saka me noda ena mataka edaidai. Matai ni vola nei Paula vei ira mai Korinica, wase 1, na tikina ga e 10. Matai ni vola nei Paula vei ira mai Korinica, wase 1, na tikina e 10. Tukuna vaqo vei keda na daunivolavola: Mo dou tu vakadodonu, dou tu vata, me kakua ena veisei, dou yalovata ka toso ki liu. Dou tu vakadodonu, dou yalovata, me kakua ena veisei, dou toso ki liu. Na rarama ni vosa e noda tiko ena mataka edaidai, au nanuma me kena ulutaga lekaleka vei keda ena soqo lagilagi oqo: tu vata ena yalovata, ena basika na kena votuka. Eda tu vata, eda yalovata, ena basika ga na kena votuka. Vakadewa tiko Paula vei ira mai Korinica. Sa basika vakalevu na dredre ni bula. Dredre ena loma ni matavuvale, dredre ena veiwekani, dredre ena vanua, dredre tale ga ena veisoqosoqo lotu, dredre tale ga ena matanitu. A qai vosa tiko o Paula ni saravi na veidredre kece oqori, qai laurai sara ga kemuni na wekaqu, sega sara ga ni dua na tubu, sega ni dua na toso. Tu vakadua kece na ka, suka i muri. Sega ni toso rawa na vuli, sega ni tubu na bisinisi. Tu vakadua na cakacaka. Sega na rawa ni, sega sara ga na toso cake. Sega ni dua na ka vinaka e basika rawa ena vanua oqo, ena koro oqo o Korinica. Sarasara tiko na qase oqo ko Paula, a qai tukuna o Paula vei ira oqo: Ni vinakati me cabe na veimataka vinaka ni noda qaravi tavi, ke via vuavuai vinaka na veigauna ni noda veiqaravi ena veitaba ni were duidui e kacivi keda kina na Kalou, sa yaga meda tu vata. Meda tu vata, meda qai vakasaqara na loma ni Yalo Tabu ki na noda bula. Tu vata, cakacaka vata, veitauriliga, da toso vata, da vakarorogo, da vakarokoroko, da qai doka na cava na ka e vinakata na Kalou ki vei keda. Kevaka e sega, ena segai na ka vinaka kece ga, sega ni dua na ka e rawa. Ia na mission ni tevoro ena gauna eda tiko kina oqo, me vorolaka na duavata qori kei na duavata qo. Kevaka e via qaqa o Viti ni mataka, me vakasaqara na duavata ena keda maliwa. Kevaka e via qaqa o Burerua ena siga ni mataka, ke via qaqa na veisoqosoqo lotu eda lewena, ke via qaqa na mataqali, se na vuvale, se na yavusa, vakasaqara na duavata ena keda maliwa. Sarasara tiko o Paula, qai tukuna tiko o Paula, qo na vu ni dredre. Ra vaqara na kena iwali, ra vaqara na kena iwali, ra vaqara na kena iwali. Sega li ni sa da vaqara iwali tiko e Viti nikua? Sega li ni sa da vaqara iwali tiko, na cava na iwali ni dredre sa tarai keda? Veika sa yaco ena noda matanitu, yaco mai na noda matasawa, yaco na noda matavuvale, yaco na noda qaravi tavi, e taro tiko oqo na tamata lotu nikua, na cava na kena iwali? Veisoqosoqo lotu sa bini ga, veivakalotutaki se toso ga, ia na dredre sa qai levu ga. Qai tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica, qo na vuna. Baleta cava? Levu ni veisoqosoqo lotu sa qai basika ga na tatawasewase. Basika na tasere, basika na duidui loma ni matavuvale, ena loma ni yavusa, loma ni mataqali. E sa da qai veicati vakaveimatalotu. Qo na ka e cakava na tevoro me kakua ni votukana, me kakua ni laurai mai na votuka. Ni vinaka na keda maliwa me vorolaki keda meda tatawasewase malai. Kena vula wai sa qai dusia o Paula, tukuna vaqo o Paula, kemudou na wekaqu, yalovinaka, biu tani. Biu tani na duidui. Biu tani na veibeci. Biu tani na veidusi. Biu tani na qaciqacia kei na dokadoka. Biu tani o yau, kequ, na mequ, noqu, na self pride, it's me, I, myself. Biu tani, bokoci qori ena keda maliwa. Da vakasaqara na rai ni Kalou, da raici keda vata. Da raici keda raraba. Da raici keda ena rai vakalou. Me vaka na keda mai dola na wai nikua, na wai nikua e tarai keda vakararaba. Se vakacava? O lotu se o sega ni lotu. O qaravi Kalou se o qaravi tevoro. O tu vakavanua se o cakacaka. O vuli se o tawa vuli, na wai e tarai iko yani, se vakacava? Tarai keda, qori na iyaloyalo ni loloma ni Kalou. Tukuna tiko o Paula, meda duavata, meda cakacaka vata. Tukuna o Jisu, o yau na wai ni bula. Yalewa, na wai qori. O ira kece era gunuva, era na karamaca voli ga ena ilakolako ni bula oqo. O na wai au solia, ena tovure tu e lomamu. Tovure tu e lomada. Sa i koya na wai ni yalovata, veilomani, duavata, cakacaka vata. Ena vakavotuya na veigauna vinaka. Ena basika na vula itubutubu vakayalo. Ena tubu na bisinisi. Ena cabe na vuli. Ena lutu na veivakalougatataki. Ena sautu na dela ni vanua. Ena katoa na iqoliqoli. Tukuna o Paula, dou kakua ni biuta na vakasoqoni vata. Qori e dua na ivalavala ni bula, dua na itovo, dua na ivakarau mai lomalagi vua na Kalou ki vei keda. Basika kina na veivakalougatataki na Kalou vei keda. Ni da tu vata ena veigauna kece. Se mani vakacava na dredre, se mani vakacava na bibi, se mani vakacava na mosi, ni da tu vata ena logologo vinaka na toso, basika na veivakalougatataki na Kalou. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Nuitaka na vakalougatataka vei keda na Kalou. Vakavurea na kena vakasama. Ni da lesu yani me da lai duavata vakaisoqosoqo lotu. Duavata vakamatavuvale. Duavata vakamataqali. Me da qai toso vata, tukuna o Paula. Dou tu vata. Dou yalo vata. Dou qai toso i liu. Kevaka sa sega na toso, sega na tubu, basika na lusi, ia na duidui qo sa tiko. Sa basika na yau, sa basika na dusi, sa basika na veibeci, sa basika na kakase, sa basika na bula duadua. Me bokoci qo, rawa ni qai basika na loma ni Kalou ena bula na vanua, bula na lotu, bula tale ga na veiwekani, ena bula na ka kece ga. Tukuna o Jisu, dou raica niu sa bula, dou na bula tale ga vaka kina. Vakalougatataki keda na Kalou. Tiko na lekaleka noda na mataka edaidai. Meda sa masu. Keimami sa vakavinavinaka. Lomalagi na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Tukutuku e sa neimami, o ni sa vakarokorokotaki ga kina na Kalou. Sa cakacaka vakaukauwa na tevoro me vorolaka na neimami duavata. Vakadavoi e kea na nona kabasi. Me kauta laivi tani vakadua na talei ni bula keimami dau kilai tani kina, keimami dau tu vata ga. Basika na veika vinaka, na veika lelevu. Ia sa vu duadua mai vei kemuni. Ni vakalougatataka na soqo nikua. Vinaka vakalevu na kena draki o ni sa vakarautaka. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Kakua ni keimami vakarokorokotaki na tamata. Se keimami kana, se keimami gunu, mo ni vakarokorokotaki Jisu na neimami isoro, sa neimami iVakabula. Emeni Jisu. Vakaturaga saka ena matanitu. Na iliuliu ni bose yaco ni noda vanua. Na turaga na Prime Minister ina vanua oqo ra vakarua vei ira saka na turaga na Tui Navatu. Dua saka na kamunaga sa mai lave saka i matavuniu ena mataka oqo. Nodra kamunaga saka na turaga bale Ratu i Moro Levulevu. Nodra tagane na vanua na Draganivalu kei na yatu ni vanua. Na kamunaga saka sa iqaloqalovi saka vakaturaga. Vakaraitaki saka ni kena neimami doka, vakacerecerea ka vakalagilagia na itoko veisi vakaturaga ni matanitu. Isoro saka mai me mai dola saka na neimami wai. Macawa saka oqo na neimami vakarau saka tiko na doka na uca. Kemu sa veivuke kina na nomuni tikotiko vakaturaga, tiko baleta turaga na Ratu. Ka caka vakaivei beka me maqosa na nodatou soqo oqo. Kemuni mai wai tiko na qo vua na nomuni vatuniloa. Ka biuta sa i kemu vasaga. E bu maqosa na ka keimami caka ena vuku ni draki sa vakatulewa tiko na Kalou ena vica na siga sa oti. Ni sa cabe na siga nikua, a doka saka na neimami marau. Keimami marau saka vakalevu nomuni yaco mai. Nikua saka e dua saka na itukutuku ni gauna mai loma ni koro oqo. Ena volai ena itukutuku ni gauna na nomuni yaco mai. Na turaga na Prime Minister, na iliuliu ni bose yaco ni noda vanua. Mo ni mai dolavia na wai me bure rua. Kemuni na wari guilecavia vakarawarawa. Kemuni guilecavia vakarawarawa saka na tikina saka oqo, nomuni siro saka mai. Osooso saka nomuni veiqaravi, ni vakaio saka. Mo ni yaco mai nikua. Ena kamunaga mada saka au sa lako mai matamuni nikua. Ni keimami vakaraitaka saka na neimami veidokai, neimami rokovia. Na siro saka mai ni toka veisau vakaturaga ni sa mai qolivi saka tiko kina na kamunaga ena mataka nikua. Na balavu saka na vosa ni kamunaga, na iqaloqalovi vakaturaga. Sa vakacabea saka. E cabe saka ina matanitu. Ina iliuliu ni bose yaco. Turaga na Prime Minister ina vanua saka, ina qora vakarua vei ira saka na turaga na Tui Navatu. Kena sa muri e soraki saka tu yani atu. Vavuru saka. Io. Ena qaqa ni vanua eda mai sota tiko ina ni ua. Ni sa vakaturagataki ina tiko ina matanitu, na ulu ni ena veiliutaki e peresitedi ni noda vanua. Dela ni yavu cere vakaturaga i Lalagavesi, gone turaga bale o Ratu Ila'au, i so ula i vuvu ni vanua Cakaudrove. Vakaturagataki tiko ina bose yaco. Keimami a veiqaravi ina tepeli ni veiqaravi vaka Prime Minister. Sa vakavinavinakataki vakalevu na noda mai sota ni ua. Vakavinavinakataki vakalevu. Ni mai vakayacori a veituberi vakayalo. Rogoci a vosa ni veidavai, ni veitavai. Vakavinavinaka vakalevu na veituberi vakayalo mai vei turaga wekadatou, Ratu Idawasamu. Mai sota ga, vaveiwekani ga, vavusara tu. Sa ciqomi tiko ina kamunaga vinaka oqo. Laveti lomalagi vakatamata sa cecere sara. Nodra ratu a ratu, nodra tui a tui, nodra turaga a turaga. Me nona tiko a vakaroro ni siga vinaka ni ua. Vakalougatataki keda. Vakadeitaki vei keda a vosa ni veituberi vakayalo eda sa rogoca. Meda duavata, da lomavata. Me qai lai otioti sara ni a noda kalavata. Da qai kalavata ga ni da raica lesu a cakacaka ni duavata da sa lako mai. Da mai raica da tauca vuana. Duadua vata tiko eda tu i wau na veigauna. Qaqa tiko a Ratu. Noda iliuliu vata Karisito mana. Ei, dina. Sa mai luvati oto na irogo ni vanua. Sa ciqomi oto na loma ni vanua. I Lalaga Vesi, gone turaga Ratu i Ca'au, i So'u, Laivuvu ni vanua Ca'audrove. Ena loma ni nodra vanua, ena qoro vakarua. Gone turaga Ratu Tui Navatu. Sa ciqomi oto ena matanitu. Turaga Peresitedi ni noda vanua. Lalaga Vesi, gone turaga Ratu i Ca'au. Turaga iliuliu ni bose yaco. Turaga Paraiminisita ni nomuni vanua. Sa mai serei na irogo ni vanua. Ena matailalai ni ua. Rogo toka na itu'utu'u. Ni au sa mai ciqomi toka ena siga levu ni ua. Na noqu vakatokai ena siga levu ni ua ni sega ni au vulagi. E au iTaukei. E curuma oti mai na loma ni nona vanua. Curuma oti na loma ni nona vanua. Vaina ni siga levu ni ua. Tou mai sota tiko ga vakaveiwekani. Ni rawa ni datou mai vakaturagataki tiko ena siga levu ni ua. Sa ivakadei tu ni veigauna. Ena vosa sa rogo. Na veituberi vakayalo. Na veivakaturagataki, na veilomani, na duavata, na lako vata. Na colo vata. Na veilomanitaki vata, na vei'a eso e tu. Ena qai vuavuai. Na vei'a e tu ena matada, ena veisiga ni mata. Baleta na cava? Ni vakayacori tiko ena loma ni Kalou na loma ni nodatou vanua. Mai serei toka na wa ni kamunaga ni siga levu ni ua. A yau vina, a yau savasava, a yau tiko ga ni vuvale. Cabe oti na vuvale, a yau ni vanua, cabe oti na vanua. Sa laveti vua Tamada sa cecere sara. Me sobu tiko na nona veivakalologataki ni siga ni ua. Me logataki na itavi na veiqaravi ni siga ni ua, me rai na vuavua yani veigauna sa tu. Da veilomani tiko vakalevu. Da veirogorogoci tiko vakalevu. Da colata vata tiko i vua ni nodatou vanua ena veisiga ni mataka me rogo vinaka ina na vei'a eso e tu. Me qaravi me ra raica mai o ira era muri mai. Qo na itovo, qo na ivalavala ni nodatou vanua ena veisiga ni mataka. Yaco tiko na loma ni Kalou na nodatou vanua ena veisiga ni mataka. Drai vinaka tu e siga ni ua, drai vinaka tu e veisiga ni mataka. Drai vinaka tu mada ga itavi na siga ni ua, mana. Ei, dina, amudo. Lo. Vina, vina. Na valevu. Sa vakaturaga sa tiko ina matanitu. I lalaga vesi vei ira sa na gone turaga na Tui Cakau. Sa vakaturaga sa tiko i niu na iliuliu ni bose yaco. Na Prime Minister ni noda vanua. Ina qoro vakarua. Gone turaga na Ratu. Gone turaga na Tui Navatu. E dua na isevusevu sa tu qo e matai keitou. Sa nodra isevusevu sa tiko na gone turaga na Ratu. Waimaro levulevu. Sa sevuti sa tiko kei na iqaiqai ni matanitu. Sa siro bale mai vei keimami. Sa ivakaraitaki sa tiko na neimami marau kei na neimami doka. Sa ivakaraitaki na neimami vakavinavinaka. Vakavinavinakataki vakalevu na rai ni matanitu. Koya sa rawa me sirovi keimami bale mai. Ena vuqa na gauna ni lautuki na katuba iloilo. Ko marani na yadra ni dola. A keimami raici yani sa tadola sa siro bale mai. Nu sa siro saka mai na iliuliu ni matanitu. Ena neimami nanumi. Lewe ni nomu vuvale ka keimami saravia na kena irairai nikua. Sa lada saka na yaqona. Yaqona qo eda na gunuvi lama oti yani. Ka sa itataunaki sara na nodra itikotiko na gone turaga na Ratu. Waimaro levulevu keimami sa tiko i matamuniu. Ena kena rawarawa ni dola na katuba iloilo. Ka maro dredre ni keimami ri sekovia yani. Kena nanumi mai na neimami tama. Tiko ena nomuni itikotiko, nodra itikotiko na gone turaga na Ratu. Sa lada na yaqona. Sa sevuti ka dokai tiko kei na iqaiqai ni matanitu. Sirovi tiko mai na itikotiko vakaturaga ni Ratu. Ena mataka nikua, balabalavu na kena vosa. Au sa vakacava ya. Ina itikotiko ni matanitu, sa vakacava mai kena imuri. A sasara yani atu. Na vura saka. Sa ciqomi tiko na irogo ni vanua. E se rauta mai na loma ni noqu vanua vakaturaga. Waimaro levulevu. Gone turaga e neitou ei. A irogo ni vanua. A cabe oti na vanua i Lalagavesi. Gone turaga Ratu i Ca'au i Sa'ula i vuvu ni vanua Ca'audrove. Ena loma ni nodra vanua na qoro varua. Na gone turaga Ratu a Tui Navatu. A cabe oti na matanitu. Turaga Peresitedi ni nodatou vanua. Turaga liuliu ni bose yaco. Turaga Weamuni. Turaga Ratu Navatu. Sa rogo tiko na tavosa, sa rogo tiko na itutu. Mai sevuti tiko na ilala vakamatanitu. Mai sevuti tiko na vanua. Au nanuma lesu tale. Dua na itutu a tukuna tiko na 2023. Mai Delekusa. E muni a qase levu. A matanitu sa lawa ni ua. Sa nona ibola na ai tu na Jisu. Au sega ni lako mai me qaravi. Au dau ni veiqaravi ga. Au solia noqu bula ena vukudra. Mo dau e rau ni siga levu ni ua. Sa mai ciqomi na vanua ni siga levu ni ua. Sa mai ciqomi na ena irogo. E sega ni rogo vulagi, e rogo iTaukei ni siga levu ni ua. Mai vakarorotaki tu ga, rogovi na nomudou vanua. Mai na qoro vakarua. Sa tiko ni siga levu ni ua. Laveti na irogo. Ni veidokai, ni veivakarorotaki, vakalobula. Me sa botia veivakalogotatai, a logotia siga niua. A logotatia vanua na ena veiqaravi. A logotatia na ena lotu. A logota vata tio na veisiga ni mata. Ravi na tu mada ga vei Avina na veisiga sa va ni matada mana. Ei, dina, a muduo. Duo. Vinaka, vinaka. Vinaka vakalevu. Tarava saka na vanua turaga. Ni sa bula. Ni sa bula na turaga. Ni sa bula marama. macawa toka na yaqona vakaturaga. Macawa dua saka na sipi vakaturaga. Tiko na magiti lailai qo. Au tara tiko ena vanua. Liuliu ni matanitu ni noda vanua. Ko na vakarua, gone turaga na Ratu, gone turaga na Tui Vatu. Na veimatabure tabu. Tu sala mai ni vakaturaga na siga yakavi nikua. Sa mai oti na noda veiqaravi vakavanua. A munuci kei na yaqona. Sa na toka e mataqu. Oti na yaqona vakaturaga. Se sega ni veireti ena veika levu dau dolava. Ka keimami vagunuwaitaka kina na lewe ni koro ena vanua vakaturaga Dregenivalu. Gone turaga na Ratu, me rau levu levu. Lalai sara tiko. Ka tiko me kemuni na rai matamuni sara tiko na lewe ni vanua. Kemuni na turaga na caka vei na veika lelevu. Ni me ra tiko kemuni dua na magiti. Oti ni yaqona vakaturaga vei kemuni na siga nikua. Keimami sa kila tiko me kemuni na ciqomi. Na sa vakalevu na loloma. Na sa vakalevu na rawa ni susu mai. Rawa ni da mai duavata tiko. E kena dola tiko na wai na koro vakaturaga. Na tiko saka gone turaga na Ratu. Vakabalavu na vosa, na kena vosa. Sa vakacabera na vanua. Na koro vakarua, gone turaga na Ratu. Gone turaga na Tui Vatu. E kena liu, kena muri, so ra tu. Aburu saka. Sa ciqomi tiko na irogo ni vanua. Na irogo ni magiti. Na irogo ni wase ni yaqona vakaturaga. Sere tomai na vanua. Noqu vanua vakaturaga, i Wamarua levu levu. Vakaturaga Ratu. Cabe oti na loma ni nomudou vanua, i Lalagavesi. O na turaga Ratu i Cau, i Saula, i vuvu ni vanua Ca'audrove. Ina loma ni nodra vanua, ina qoro vakarua. O na turaga Ratu o ve'amuni. Cabe oti na matanitu. Turaga Peresitedi. Turaga liuliu ni bose yaco. A laveti na irogo vakalobula. Vakalogotani tiko e dela ni vanua ena veiqaravi. Vakalogotani tiko ena lotu ena veiqaravi. Logota vata tiko ena veigauna sa tu ena matada. Vavatu mai veigauna vinaka. Yali yani veigauna dredre. Marau tiko ena veigauna sa tu ena matada. A noda iliuliu tiko mada o Karisito, mana. Magiti, yavu dua. Go. Kerekere se bau vakaraitaki sa tu keda. Vakaturaga sa tiko ena matanitu. Na iliuliu ni bose lawa ena loma ni noda matanitu. Na vanua, na qoro vakarua. Sa na gone turaga na Ratu, loma na Ratu, na gone turaga na Tui Navatu. Mai sevuti oti sa tiko na tokavesu vakaturaga. Tanumi sa tiko na lomamuniu. Dua saka na iyau lada sa tiko. Nodra iyau na gone turaga bala Ratu Waimaro Levulevu. Sa iyau ni lotu. Na ilesilesi ni bose vakayabaki. Loma ni wasewase, ena nodra tiko na Ratu i Dosabu. Na vuvale vanua, na iyatu ni vanua. Ra sa dabe. Me vakamamalataki sa tiko na lomamuniu. Dabe saka mai ena mataka vinaka nikua, nomuniu lomadonu, lomasavasava. Mai lubetu na lomamuniu, nomuni vakamamata sa tiko. Warai na ka e tiko na loma ni nodra tiko na Ratu Waimaro Levulevu. Nomudrau vanua, warai na ka e maroroi rawa ke. Naka. Era vota, era yadia, era vakayagatakia. Dua na ka lada sa cabo e matamuniu. Levu, levu. Nuitaki ni na tali na kena mate levu. Loma nomuni na wasawasa. Me itobotobo vinaka, tobo vinaka ni waqa, ni kelekele ni waqa na nomuni waqa. Naka. Keu na vosa balavu taki ni au na ura ni vakuria. Meu sa vakacabera na kena vosa. Na iliuliu ni bose lawa. Noqu vanua, na qoro vakarua, na nodra tiko na Ratu. Loma ni nodra tiko na Tui Navatu, na kena iliuliu, na kena muri na Ratu. Ie. Naka, na vulevu. O vura saka. Io. Bula, dou bula. A ciqomi tiko na iyau levu. Iyau savasava. Iyau ni veiwekani. A iyau ni vuvale. A iyau ni vanua. Sere tu mai na vanua Waimaro Levulevu. Mai turaga. Cabe oti na loma ni nomudou vanua ena qoro vakarua. Gone turaga Ratu. Sega ni au vua. Au iTaukei. Mai vakarorotaki tiko na itavi. Rovi e dua ena veivakaturagataki. Mai vakaturagataki tiko na vanua, nomudou vanua. Vakaturagataki tiko na nomudou vuvale. Vakaturagataki tiko na bobula ni matanitu. Nomudou matanitu, Turaga. Laveti oti na irogo ni yau. Yau savasava, yau vinaka. Yau ni veiwekani. Sobu tiko na veivakalogotayalo. A logota tiko a siga ni ua. A logota tiko a veiqaravi ni vanua. I lotu ena matanitu na veisiga ni mataka. Noda iliuliu tiko mada ga o Karisito meda bula mana. Ei, dina, a, dua. Dua. Na vakalevu, na a. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka, ka dokai saka vei au na sigalevu ni siga vinaka nikua. Meu na vakamacalataki ira vakalekaleka na noda vulagi dokai ena mataka vinaka nikua. The Honorable Chief Guest, the Prime Minister of the Republic of the Fiji Island, it is my honorable duty to officially introduce yourself to the community this wonderful morning. Before I proceed further, I recall what Napoleon Hill stated, and I quote, "Great achievement is usually born of great sacrifice and is never the result of selfishness." Au na mata vakadewataki vakaviti na veika lelevu e rawati, e kunekunetaki nomu solia na nomu bula kei na nomu gauna, e sega kina na kana cuvacuva. Sitiveni Ligamamada Rabuka was elected Prime Minister of Fiji on the floor of Fiji Parliament on 24th December 2022, following the country's general election 10 days earlier. He became the Fiji's seventh elected Prime Minister, but the first to be elected in Parliament. He is the first elected leader to serve twice in the high office since independence from the United Kingdom in 1970. He first served as Prime Minister of Fiji for 7 years between 1992 and 1999, having served earlier as co-deputy Prime Minister with the late Mr. Josevata Kamikamica in the interim government of the late Prime Minister Ratu Sir Kamisese Mara from the year 1991 to the year 1992. He hails from the village of Drekeniwai in the district of Navatu in the province of the Cakaudrove. Located on the Fiji second largest island of Vanua Levu in the north of the country. He was born in the Cakaudrove and completed his intermediate education in Bucalevu on the island of Taveuni. Prime Minister Rabuka was accepted into the prestigious Queen Victoria School, known as QVS, located on the Fiji mainland of Viti Levu in the northeastern province of Tailevu. He excelled in sports, donning the national colours in athletics, cricket, hockey, and rugby union. He was elected head prefect in his final year at QVS in 1967. He then joined the Fiji Military Forces, where he retired as Major General 23 years later. He was commander of the RFMF from the year 1987 to the year 1991, and among the leadership role he assumed through his rise up the ranks were commanding officer of the Fiji Battalion with the United Nations Interim Forces in Lebanon, also known as UNIFIL, from 1980 to 1981. Chief of Staff of the RFMF in the 1981 to 1982. He was also a commanding officer of the Fiji Battalion with the Multinational Forces and Observers, also known as the MFO, in Sinai in 1983 to 1985. SO1 operations and training at the Republic of Fiji Military Forces Headquarters in 1985 to 1987. He trained at the New Zealand Army School in Waiouru in 1968, India's Defence Service Staff College in 1979, and the Australian Joint Service Staff College in Canberra in 1982. His military secondment included the New Zealand Army in 1972 to 1973, and the 6th Queen Elizabeth Owned Gurkha Rifle, 6 GOGR, the 3rd Regiment Royal Horse Artillery, 3 RHA, and the 48 Infantry Brigade Headquarters at Shek Kong Military Camp of the British Army in Hong Kong, Northern Territories in 1974. His exceptional bravery in Lebanon was recognized in 1980 for rescuing a senior French officer while under hostile enemy fire, earned him the Distinguished Legion d'Honneur, third class. This was later upgraded to second class of grenade. This was later upgraded to second class of Grande Officer by the French President Jacques Chirac in 1997. He was also honored with the Order of the British Empire, also known as the OBE Military Division, Officer of the Order of Saint John, the Meritorious Service Decoration, as a commissioned officer of the Fiji Military Forces. He holds a master's degree in military science from Madras University in India in 1979 and the honorary doctorate from the Central Queensland University in 1998. He was selected into Fiji national team from 1970 to 1977. He also represented his country in athletics and the South Pacific Games in 1971, where he was team captain and flag bearer. He performed the dual role again in 1974 at the Commonwealth Games in Christchurch, New Zealand. Not only did he serve as Deputy Prime Minister from the year 1991 to the year 1992, and Prime Minister as well from 1992 to the year 1999. He also assumed high-profile roles as the Commonwealth Secretary General, Special Envoy in Solomon Islands from 1999 to 2000, Chairman of the Great Council of Chiefs from the year 1999 to 2001. He was also a chairman of the Cakaudrove Provincial Council from the year 2001 to the year 2009. He also hold the post of the chairman of the Cakaudrove Provincial Holding Company Limited and the leader of opposition from November 2018 to December 2020. Following his political upheaval in 2000 and again in 2006, Mr. Rabuka did not contest any general election until November 2018 as leader of the Social Democratic Liberal Party, or SODELPA. When he resigned as leader of opposition in December 2020, he went on to form a new political party in September 2021 called the People Alliance, which won 21 seats in the 55 seats parliament. With the ruling Fiji First Party unable to win an outright majority, Mr. Rabuka, the People Alliance, was catapulted to national leadership with the support of its coalition partners, the National Federation Party, which won five seats, and SODELPA, three seats. Mr. Rabuka is married to retired school teacher, Mrs. Sulueti Tuiloma Rabuka. They have two daughters and sons, seven grandchildren, and five great-grandchildren. Once again, let us put our hands together in again welcoming our chief guest this wonderful morning. Sa vakasavui mada ni dau rogo. Sa vakaturaga tiko ena vanua. Waimaro levulevu. Mani turaga. Oi, oi, oi. Sa vakaturaga tale tiko ga na veidelaniyavu ni vakaturaga. Sa cavu baleti toka ena siga levu ni ua. Ena soqo lagilagi. Na soqo ni bula. Na soqo ni toso. Na soqo tale ga ni marau ena veisiga ni mataka. Oi, oi, oi. Naka saka. Naka. Dua na cavuivale sa oto e tawaca na siga levu ni ua. Na sa vakalevu. Sa isevusevu tiko ga ni lako voli mai na vanua. Dua na iyau ni vanua sa mai laveta toka ga ni siga levu ni ua. Sa sivi yani na veigauna eso. Sa toso vata tale ga ena lewa ni Alou sa tau. Vei ira era sa liu yani ena bula oqo. A cicivi tiko na tolo ni gaunisala. Viti Levu, Vanua Levu. Vanua Levu, Viti Levu. Lako siviti tiko na dela ni vanua. Ena veigauna sa sivi. Au sa mai laveta ena siga levu ni ua. Ena vosa vakavanua levu. Sa ireguregu tiko ga ena loma ni vanua. E ni au sa mai laveta tu yani e sigalevu ni ua. Raica mo dou na vakalomavinaka Turaga. Sa rogo tiko na veitavosa eso sa rogo. Sa matata tiko vei kedatou ni sigalevu ni ua. E sega ni vulagi, tauei. E curu mai na vanua, e curu na vanua. E curu na loma ni vuvale, na loma ni vuvale. E rau curuma tiko ga mai na loma ni neirau vanua. E ni au sa mai laveta tu yani sigalevu ni ua. Vei ira era sa liu yani ena bula oqo. Vei ira era uneune tani tu mai na siga ni ua. Era vakanananu tu mai na dua na gauna balavu. Era nanuma tu beka me ca na veivakatorocaketaki na loma ni vanua se na loma ni tikotiko. Ia sa liu yani. Ni rawa ni mai vakavatuvanataki na sigalevu ni ua. Me siro mai o yamudou. Turaga, liuliu ni matanitu. Mai dolava na veivakatorocaketaki na loma ni tikotiko, na loma ni vanua. Ena yau sa mai tubera na sigalevu ni ua. Sa ireguregu tiko ga ena loma ni vanua. Vakaturagataki tiko ga ina na veiwekani sa oto. Sega ni totoka mai tevuna na itaba sa tiko ni ua. Era tevuna tu mai, era sa yali yani, era sa liu yani ena bula oqo. Tou na mai semata tiko ni ua. Era na mai semata tale ga o ira, o ira muri mai. Me vakadeitaki tiko ina na veiwekani. Tou a sega ni la na ena itetevu. Tou mai sota tiko ina na sigalevu ni ua. Ena yau sa mai tubera na sigalevu ni ua. Sa yau tiko ga ni boa ni sigalevu ni ua. Ore mo sa macawa e. A yau tiko ga ni loma ni nomudou vanua ena qori varua. Ina vanua. Waimaro levu levu ni ena veiliutai. A qai sosora tu. Ciqomi saka tiko na kamunaga, na kamunaga vakaturaga na vatu ni vanua. Kamunaga se vakaturaga saka tiko mai ina vanua, vakalevu saka ina qoro vakarua. Sa na gone turaga na Ratu Tui Navatu. Kamunaga na ireguregu. Ra ni mo ira sa liu. Ni mai leva tiko dua na kamunaga nikua ena vukudra. Sa ciqomi saka ena vakavinaka ena doka. Ni bula vinaka saka tiko. Sa qai saka tiko ena vakacegu era sa liu. Vakarautaki e dua na vanua tabu me nodra. Donu na kamunaga ena vanua ena siga levu nikua mana. Ei, dina. Kacivi tiko na vosa ni kamunaga kei na kena isevusevu me cava. Kamunaga na kamunaga levu, na kamunaga vakaturaga. Kamunaga se ra vakaturaga tiko mai Valelevu. Kau ni tabua na nodra tikotiko. Tui Cakau. Na iliuliu ni basalawa ni noda matanitu o Viti ena nomuni vanua, Vorovoro, tadra na gone turaga na Tui Navatu na Ratu. Na kamunaga kei na kena ibalebale, na kena vakanananu cecere. Sa dina sara na kena vosa. Sa takosovi na kena gaunisala. E me rawa ni dau nanumi na turaga me mai caka na ireguregu ni vanua. Caba vata kei na kena isevusevu levu. Au sa tara ena vukudra na gone turaga na Ratu kei na vukudra na tubuimamu era sa liu yani, era sa wari kila na siga nikua. Au cavuta na nimamu vakavinavinaka. Vinaka na veinanumi. Vinaka na veivakaturagataki. Vinaka na kena vakadeitaki tiko na noda veiwekani vakavuvale, vakavanua, sa kama kawa sara mai vua na Kalou. Me vaqo na kena draki ena siga nikua, vakarauta kena turaga. Sa dina na vosa ni vola ni tukunia ni wari dua na ka e caka e wari kila o koya. Sa vakacabea na vosa ni kamunaga kei na kena itukutuku rogorogo vinaka. I nimamu vale levu i Waimaro levulevu e matana na gone turaga na Ratu. Ra dabe na kena tagane na sau levulevu na draga ni valu. Na Tui Nasau kei na kena veiyavusa turaga me ra vakajinajinatakia na cabe ni vanua, na ireguregu levu kei na isevusevu levu vakaturaga. Basika tiko mai ke na iliuliu ni noda matanitu ena galu vinaka nikua. Nu kalougata, nu bula balavu saka tiko. Levu tiko na gauna vinaka ni nomuni veiqaravi. Cecere tiko na itikotiko vakaturaga. Donu tiko na kamunaga ina vanua mana. Ei, dina vura, au dou, dou, au dou, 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 au dou, ei. Kamunaga saka le levu. Dou bula, dou bula. Dou sa tiki levu na baluni ka caba tiko ra koni. Vinaka sara vakalevu na veiqaravi vakaturaga vakavanua sa mai vakayacori. Na vakudra tiko na gone turaga na Ratu, Waimaro Levulevu, kei na kena itikotiko vakaturaga ena Drega ni Valu, na turaga na Tui Nasau. Sa raica na noqu vosa nikua sa volai tu, volai sa ka, oi na wai. A caka mai vakacava na. E sa vakavinavinaka vakalevu ni da mai sota rawa nikua. Sa taroga vei qasenivuli kei na ivakatawa. E tiko na meca. Tukuna, io, tiko qo. Tukuna, oi, sa vinaka. Sa na kau mada ga na magiti qo vei koya ga solia mai na paipa ni wai, na ilavo ni paipa ni wai. Me kauta sobu tale i na tena. Qai lai lewa na ka e cakava kina. Au vakavinavinaka vakalevu ni qai mai qaravi rawa na neirau isevusevu kei na boka beka se reguregu vei ira era sa yadi. Yaco na tale ga vei keimami na yate ibulubulu. Ni sa qai yaco tiko yani sa oti na ka taucoko. Kau vakavinavinaka ni rawa ni keirau mai cakava nikua. Ni sa tiko na turaga, ni tiko na marama, ni tiko na itabagone. Baleta ni ra na rogo tiko eso na gonevuli, kei ratou na qasenivuli. Sa vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni datou mai sota vakaveiwekani ena siga nikua. Kau tukuna toka e vakarautaki mai vakavavalagi na vosa nikua. Au veiraiyaki, au kila ni da na kila kece tu ga na vosa makawa vaka na vatu tu qo, sa yacana tu na gauna na vosa vakabau. Da sa na veitalanoa toka mada ga vakaviti. Oka ni rogoca tiko au curu i matavatu ena 62. Au lai lewe ni Burebau. Dua vei iratou na neitou qase ni Buribau, Josefa Serulagilagi. Kau sega ni lako mai ena veika e baleti koya, sa qai lako mai nikua, a mai caka tiko kina ka ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataki na bula. Mawe ni veituberi ena loma ni Buribau, na veiyabaki ya, sa mai cabeti kina na veitutu eso ni rogoca ni a kacivaki ena itukutuku ni noqu bula. Na veituberi, vei ira na qasenivuli, vei ira na qasenibure, o ira era liu vei keimami, o ira liu vei keiau ena mataivalu. Eda sa vakaraitaka tiko ga na mawe ni nodra bula kei na veika era vakayacora. Keirau vata kei na turaga matanivanua tiko qo, keirau na koro o Drekeniwai, na yavusa o Navatu, na yasana o Cakaudrove. Na turaga vakailesilesi mai na valenivolavola ni komisina, e kai Navatu tale ga. Keimami vakavinavinakataka tu na veivanua, na veika keimami sa rawata ena vuku ga ni veituberi era vakayacora na qase. Levu sara vei ira turaga, marama ni vanua vakaturaga o Tailevu. Keimami tuberi kina, keimami vakatavulici kina me keimami yacova na veitutu lelevu keimami sa yacova tu na gauna oqo. Levu e rai toka ga ena veika sa tu oqo. Vakacabe vakamalua tiko ena valeniveilewai ena vica na macawa sa oti. Vakaraici au toka mai e dua na marama e to tiko ena yasana kadua ni veilewai e vakayacori tiko. Qai vola toka ena nona ka ni vola ni volamata. Sa qase ga o Kuku sa qai kau tu mai. Au vakavinavinaka kina na itukutuku ni noqu bula eda rogoca tiko nikua. Sa qai mai uti toka cake mai nikua. Sa vaka e suai gelegele tu na waqa ena dragica ni da lako tu. Ya na ka e raici nikua. Kevaka eda raica lesu na veika qai mai wiliki vei keda nikua, sa rauta me sua o Kuku. Sa rauta me vakaititoko o Kuku ena veika eda lako curuma mai me yacova na gauna eda mai toka kina i cake qo, da qara sobu toka yani. Dua na gauna da dabe kece ga i ra qori, da qara cake toka mai. Da vakavinavinaka kina, vakavinavinaka kina ni yaco na gauna rawa ni da mai soqo vaqo. Na veituberi vakayalo mo vaka na qase na ivakatawa. Na lesilesi ni wasewase levu o Bau. Ena nona veituberi na mataka nikua, yavu tiko ni nona vosa na yalovata, na duavata. Sa kauta yani na goneyalewa, keirau veitamani tikotiko qo, na noqu sota e nanoa, tukuna o Katata qo na ka ni kalavata. Au tovolea qai sa rui ka levu toka vei au, sa raici au beka na gauna au sa qitotaki Viti voli kina. Qo sa qase toka o Kuku se o Tata. Au kerea meu vosoti niu sega ni tokara mai na sota ni da kalavata nikua. Kau tukuni toka kina ni noda qai kalavata ni da mai soqo ni marau, me sa ivakaraitaki ga ni noda yalovata mai, duavata mai ena veika dredre eda sota kaya, me yacova na gauna eda mai marau kina vaka na siga nikua. Au vakavinavinaka vakalevu vua na turaga na qasenivuli ni cavuta mai e dua na vosa e vola e dua na turaga vuku qo o Napoleon Hill. Ena nona ivola ka yaca ni ivola, sega ni macala ena nanuma tiko o qasenivuli se sega. Na yaca ni ivola e volai kina na ka e tukuna vei keda nikua, na Think and Grow Rich by Napoleon Hill. Na ka eda rawa ni rawata, Ni da vakasamataka vakavinaka ka da tuvana vakavinaka na ka eda vinakata me caka. Think and Grow Rich by Napoleon Hill. Ni qai lai raica tale mada. Eda vakavinavinaka vakalevu nikua, eda mai vakadinadinataka tiko na kena mai semati na duavata se na lomavata se na yalovata ni vanua kei na nomuni matanitu. Oti oqo na vakailesilesi mai na valenivolavola ni Prime Minister. Ka dua na ilavo e sega ni wili ena ituvatuva vakailavo ni matanitu. Sega tale ga ni ilavo ni matanitu. E dau ra solia mai na matanitu veiwekani vata kei Viti me mai veitokoni o veivuke ena noda vakatorocaketaki. Dau mai tu ga ena valenivolavola ni Prime Minister, rau qarava tiko na turaga e rua rau gole tiko mai nikua. Na turaga ni, mai vua na turaga na wekamuni na Roko Tui Kuva. Kei na dua tale ga na wekamuni mai vua na turaga na Tui Macuata mai Caumatalevu. Dau rau oqo rau dau ciqoma na ivola ni kere veivuke. Ni rau sa dau vakatura cake yani vei au me vukei mada na koro ka. E tou saga tiko mai e dua na nodratou paipa ni wai. Se me sa lai vakadewataki ki na veivale ka me ra vakamita. Tukuna sa vinaka, na cava era sa rawata rawa mai? Era tukuna yani vei au, ka ni marau na neitou dau veivuke mai. Ni sa mai sema vata na igu ni vanua kei na ka e rawa ni veitokoni mai kina na matanitu, sa basika na veika vivinaka. Kauta tani na vakasama, na vakanananu ni vakararavi. It takes away the dependency mentality that so many blame us for. We can show that we can play our part in our own development. And you here in Bururua have shown that. And that should be an encouragement to the rest of the vanua, the villages and communities. While the government is ready to help, we must first of all be ready to help ourselves. Qo e sega ni vakasama vua na vatu, ka vakasama ga vakatailevu qo me vulica toka ga i matavuvale. Sa vinaka me da veitalanoataka, me da veitukutukunitaka yani. Na matanitu ena tomana na nona itavi. The government will play its role. We must also play our role. Eda veitokoni na cakacaka ni yasana. Dua na gauna sa mai sega ni caka na soli ni yasana i Tailevu, keimami sa soli ni yasana tu ga mai Cakaudrove. Sega ni macala ga dou sa soli ni yasana tale tiko se sega. Ia sa toso sara tiko Tailevu. Na veisasaga eso mai ira na nomudou komiti. A tiko na vale ni yasana o Tailevu mai Nausori. Ni tomana yani i Suva, na vanua e levu kina na ilavo, na vanua e lako mai kina na veiyasai vuravura. Ni lai vakatubu ilavo ena loma ni koro levu o Suva. Se toso tiko ga o Nausori, ena toso tale ga mai kina na veivakatorocaketaki. Sa rabailevu mai na vanua e rawa ni da lako yani kina, da lako vakatubu ilavo kina, vakatubu iyau kina, ia me taumada na noda cakacaka vata. Da vakavinavinaka tiko vei ira na, vei kemudou na veiliutaki vakavanua. Da rokova na nodra bula, na nodra ituvatuva, na noda iliuliu, na noda turaga era sa yali yani. Da mai tiko ena gauna oqo, ke ra duri tale beka mai ka ra raica na nodra koro, na koro qori, io. Ia na cava ya? Ya na kava. Na cava na kava? Sa na sega ni kila na irairai ni vale da tiko kina, na kena buturara, kena lalaga beka. Na veivakatorocaketaki eda qarava ena gauna oqo kei na veitabagauna eda bula kina. Sa tara cake toka ga na yau ra biuta toka na noda qase. Da vakavinavinaka vei ira. Da vakavinavinaka tale ga ni mai sota tiko nikua, mai dolavi na Bururua Village Water Project. We are here to commission that. We are here to celebrate that. Sa vua ni cakacaka vata ni lewe ni vanua kei na matanitu. Da vakavinavinaka ni veika eda mai cakava nikua ena vakarawarawataka cake na nodra bula na noda matavuvale, vakabibi vei ira na gone. Era na qai ra vakayagataka tiko ena veisiga ni mataka me vakarawarawataka na nodra bula, vakarawarawataka na nodra vakavakarau na lai vuli, vakarawarawataka na nomuni vakavakarautaka na iyau me baleti ira na gone, kemuni na itubutubu, me ra lai kakua ni leqa tiko kina i koronivuli, vakarautaki na veika me baleti ira, nodra vuli, nodra lotu. Sa vinaka yani na tiko e vale, sa rawa vinaka na wai ni gunu, na wai ni vakasaqa. Keirau na neirau koro, ta tiko na veiniu, keli tiko na ikeli, biu tiko na paipo, keirau sa vulivuli ga mai na koro. 1956. Au sa bera lako i Bucalevu na 58. Sa keimami gunu tu na paipo mai na koro. E caka ga na ilavo, na ilavo musu ni niu. Era dau musuka tu na tamai keimami ni ra lai volitaki niu. Sega ni keimami musuka, era lewa yani o ra tukuna me musu. Sa tukuni yani na kena itukutuku. Sa dua na ka sa tukuna mai qo o ra tukuna. O cei o ra tukuna? E dua na turaga sa lewa mai qo me musu na isau ni niu. Sa sega na niu qo. Era mani vakadonuya me sa caka mada ga na ka e tukuna mai o ra tukuna. A kau yani na kena ivola, lai wiliki vei ira na qase ni Navatu. A qai vakamacalataki, qai lai saini sara toka i ra, Chala Vasukuna. Na italai. Dua na qase ni Navatu sa qai volavola lesu mai ni sa raica na timi levu ni ka, levu ni ka sa yaco. Sa musu na ilavo, ia sa rawa ni ra lai kerea mai me caka kina na veivakatorocaketaki. Sa qai vakavinavinakataki ra tukuna mai na qase ni Navatu qo. Yacana o Manuku. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ra tukuna ena ituvatuva maqosa qo. Kemuni sa raica kina sa tekivu na veivakatorocaketaki vei keimami. Keimami marautaka. JC Manuku, wekamuni. Volavola sa lesu sara mai o ra tukuna. JC Manuku. Mai yaco tu ga vei Roko na ivola ya, sega ni yaco sara vei Manuku. Vakalailai ga sa lako yani i Cakaudrove o ra tukuna. Tukuna sara o Tui Cakau vei iratou na qase ni Navatu, dou lako dou lai tavatataki koya, dou colati koya mai waqa i vanua. Gauna tale ga e lesu kina dou colati koya tale i waqa. A qai nakita o ra tukuna, sa kila era kai Navatu sa ra colati oti. Qai tukuna vei iratou na kai waqa, tiko sara yani i wai. Sa rogoca tiko ni tagi tiko na toa, tukuna o sa baci lolo mai na ua, sa gauna me da lako i vodovodo tolo de qai ciri vakayawa na wai, na waqa. Sa ratou veicola, qai ra qase leleka na qase ni Navatu. A lai vovoleka sara ni yaco i ucudratou qo na wai. A kila tiko na turaga italai ni o Manuku sara ga e liu tu qo. A qai ra sobu o koya vei na qase qo, sa qai tukuna JC Manuku. O sa qai kilai Chala Vasukuna. Qai vosa cataki koya mai o Manuku. Ia na veiwekani ni vanua, tou mai vakarautaka, marautaka vata tiko ni gauna oqo kei na nona ituvatuva baleti keimami. Keimami vakila na kena vinaka. Na ilavo musu ni ya, e caka kina neimami veivakavaletaki na koro vou, koro vou ga ni vanua ni koro e Dredeniwai. Sa suasua mai, a toso mai na ua, na gauna sara ya sa vakilai tu kina na rising sea level. Keimami cakava e dua na ba ni ua, vakaitavi ga kina na ilavo musu vata kei na cauravou lai cakacaka i Niusiladi. Sa veitauriligataki tiko mai, yacova ni sa qai mai sosomitaki na ba ni ua era cakava ga na cauravou kei ira na neimami qase. Sa qai mai cakava na wekai keitou mai na Atena, na Prime Minister Bainimarama ena nona gauna. Ka keimami sa bau toka vinaka toka kina na gauna. Ena yaco na gauna keimami na vinakata me na toso cake tale, bulu tale na loma ni koro. Me vaka sa caka tiko mai ena veigauna sa oti. Ia me da cakacaka vata. Cakacaka vata na lewe ni vanua, cakacaka vata na matanitu, vata kei kemuni. Yaco na veivakatorocaketaki. Na nodatou ka tou mai marautaka tiko nikua e kena isau vakailavo e 37 ga na udolu, 493, 50 na sede. Ka ni a vakaitavi yani kina na turaga kei na marama na lewe ni vanua. Ka dodoliga tale ga mai kina na matanitu ena small grants scheme vaka au vakaraitaka tiko. O rau na qarava tiko rau toka qo na wekamuni mai na Atena, na wekamuni mai Macuata toka mai muri ya. Ia me vaka ni sa na sega ni rawa ni o ni na wasea na iwase ni yaqona, au sa na kerea vei rau me rau qai kauta ga, rau qai lelewa na vanua rau lai kania yani kina. Ni sa mai cava na cakacaka oqo, sa na rawa kina ina Water Authority of Fiji, tabana vakamatanitu e qarava na wai ni gunu ena veikorokoro, na veikoro lelevu. Ratou sa vakakotora oti koto na paipa lelevu me yaco mai na iyalayala ni koro, ka sa dewa sara mai kina ina veivuvale vata kei na kena mita. Sa na rawa kina vei keda na lewe ni koro me da gunuva na wai sa tauvoloni, sa rawa ni da gunuva. Oqo e dua na tiki ni tuvatuva ni veimatanitu taucoko e vuravura, ka tuvani mai na matabose levu kei vuravura na United Nations. Ena millennium qo, ena 2000 lako mai, sa 25 na yabaki qo, era tuvatuvani kina na veiliutaki e vuravura me so na millennium goals. Ka me veisautaki na yacana me Sustainable Development Goals. Ka dua vei ira na kena saga na veimatanitu taucoko me vakadewataki yani na wai ni gunu savasava vei keda taucoko na lewe ni vanua. Sustainable Development Goal naba 6. Vakavinavinaka vakalevu, tou sa mai raica nikua, sa rawa ni na tukuni yani na qai vakalesui tale tiko na itukutuku ni veimatanitu ena veiyabaki kei na veibose me vaka caka tiko oqo mai Belém, mai Brazil. Sa rawa ni lai tukuna o Viti, sa vica, vica na pasede na lewe ni vanua sa yacovi ira yani na wai vinaka ni gunu. Wai qaravi, wai dikevi, sega ni o koya e voli mai na sitoa. Wai sa rawa ni da na solia vei ira na gone me ra gunu kina, me ra tiko bulabula voli kina. Rawa kina na bula vinaka, rawa kina na tiko savasava, rawa kina na vakarautaki vinaka ni kakana. Levu cake kina na gauna me ra vuli kina na gone. Levu cake kina na gauna me ra na, da tiko kina vakamatavuvale. Da veivosaki, da lotu vata, ka da na vakanamata na yalodei kei na veika sa tu e matada. Au raici iratou na turaga ratou cakava toka na yaqona nikua. Kau toka mai na wai. Vei keimami na dago ni wai ya, keimami sa keirau raica qo na veitacini qo. Mataka lailai da lai sili na cauravou lalai sa cola tu ya rua na dago ni wai qo me tatu mai kina na wai ni vakasaga ena loma ni siga. Da lesu mai na sili ena yakavi, da baci yavica tale mai. E cava na gauna sa qai mai koto kina na paipa. Kemudou ni se bera ni kau mai na wai ni yaqona nikua, kau beka ga na dau ni wai qo, dola ga mai na paipa kau mai. Keimami sega, sa lakovi wai. Gauna qo ni sa lako mai na paipa. Sa na lako mai na veivakatorocaketaki ni matanitu. Government will play its part. Ena sega ni yaco mai e dua vata ga na gauna. We will not always get these simultaneously. We will get it one at a time. One village at a time, one province at a time, one family at a time. Ia na toso tiko ga, ena toso tiko ga, ena vakatautaki keda igu ni matanitu, noda igu na lewe ni vanua. Koya mai qo na itukutuku vakamatanitu, that is the message that government wants to bring out. The message we want to convey to our children, and they will convey to their children. Progress will come. But progress means move. Movement for better. E tekivu ni dua na vanua, ena qai lai cava ni dua tale na vanua. We are moving, we are progressing. Meda cakacaka vata. Tuvatuvani vakavinaka o kemuni na turaga, na veiliutaki. Kemuni na qasenivuli, kemuni na itubutubu. Da kerea mada na ivola kauta mai vei keda vakasenivuli nikua. Na ivola nei Napoleon Hill. Meda na wilika. Levu sara na ivakamacala vinaka tu kina. Au a bau solia vei au na ivola oqo e dua na turaga ni valu ena gauna au sa qai junior officer sara voli kina ena mataivalu. Qai tukuna vei keimami, kauta qori, dou lai wilika. Tou na qai lai veitalanoa sara ena valenivolavola nei Tomu Veitulovoni na CML. Sa qai dua tiko na kalokalo ena gauna ya. Keimami sa vakavulica tu kina na veika vaqo. Vakauqeti vei ira na gone mera wili vola vakalevu. Sa lailai na gauna e sa sega ni ra talai mera lai taki wai, sa kau mai na wai i vale. Levu na gauna mera vuli lesoni kina. Kemuni na kawa ni tamata qaqa, ni kakua ni vagogo tiko. Tu, da toso. Vakaukauwa. Vinaka vakalevu na veika sa mai rawa. Tu vakarau na matanitu me na tomana na veika tale eso sa muri mai. Ia ena gadrevi kina na noda cakacaka vata. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni sara vakalevu na Kalou. Vakalougatataka na nomuni sasaga. Vakalougatataka na nomuni tatadra. Da veilomani sara tiko vakalevu, ra maroroi vakavinaka na marama. Tuberi vakavinaka tiko na itabagone. Me vanua qaqa tiko ga na nomudou vanua. Dou mai tiko na turaga ni vanua. Rau mai tiko na qase na ivakatawa. Dou tiko na vakailesilesi e lako tiko mai na matanitu. Mai dua tiko na noqu itavi nikua, sa itavi ni marau. Kena marautaki na soqo, sa viavia balavu, kerea mo ni vosota, au a toya na kena levu. Vakavitu. Wiliki saka tiko na vosa vakaturaga. Vosa ni veiliutaki. Vosa sa tau saka tiko mai ena delana cecere ni veiliutaki. Noda matanitu vinaka qo o Viti. Na iliuliu ni bose yaco. Ina vanua saka, ina qoro vakarua. Na Ratu. Turaga na Tui Navatu. Vinaka saka vakalevu na itukutuku vinaka. Tukutuku ni veivakadeitaki. Rawa me keimami mai tamea saka tiko ena mataka vinaka nikua. Ni vuqa na gauna keimami tamea saka tu na nomuni vosa. Ena retio yaloyalo. Ena walesi. E rawa ni keimami sa mai tamea saka ena mataka vinaka nikua. Na itukutuku mai gusumuni saka ki na daliga i mamu. Rawa ni tukania ki na mata ni yalo i keimami. Na cakacaka vata. Na duavata. Me rawa ni vanua qaqa o Waimaro ena veisiga ni mataka. Vinaka saka vakalevu na itukutuku vinaka. Vinaka saka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka saka vakalevu na mataka vinaka nikua. Na vosa ni veivakataudeitaki ena loma ni veiliutaki, ena loma ni bose yaco ki na noda matanitu saka o Viti. Rawa me keimami rogoca saka na mataka vinaka nikua na itukutuku ni veivakatamanitaki. Sa ka levu saka na neimami vakavinavinaka. Sa neimami masu saka tiko na Ratu Waimaro Levulevu. Ra dabe saka i dakuqu ira na kena tagane. Na vanua e sau levulevu, na drega ni valu, na kena iyatu ni vanua. Nona kalougata saka tiko. Kalougata saka tiko na nomuni veiqaravi. Ni bula balavu saka tiko. Kalougata saka tiko na lotu ena loma ni nona itikotiko na Ratu Waimaro Levulevu. Me ra tuberi, e levu na yalo me lesu. Me lesu duadua na vei Jisu. Da kalougata vata tiko. Ra kalougata saka tiko na nona gone na Ratu Waimaro Levulevu. Me ra yaco. Me ra tubu, me ra vunikau levu. Me ra ivakaruru vinaka ena veisiga ni mataka. Da kalougata vata saka tiko. Da vakalou tiko na vei Jiova me da bula. Sa donu vinaka saka tiko na itukutuku ki na vanua ena siga levu vinaka nikua. Mana! Dina! Vinaka saka. Naka bale. Naka bale. Sa vakaturaga tiko i valelevu. Na iliuliu ni noda matanitu lomana o Viti. Vakaturaga ena nomuni idabedabe tabu. Vakailiuliu ni Bose Lawa. Ena vanua e vakavutu mai kea na lewa ni noda vanua lomani. Baleti ira na noda kawa era muri mai. Au sa vakaturaga ena nomuni dela ni yavu tabu. Naka. Kau ni tabua. Loma nodra itikotiko na gone turaga na Tui Cakau. Ena nomuni loma ni vale. Na koro vakarua. Loma nodra itikotiko na gone turaga na Tui Navatu. Gone turaga na Ratu. Naka. E dua na kamunaga na daulave. Kamunaga sa nodra kamunaga na gone turaga na Ratu Waimaro Levulevu. Ra dabe kena tagane, sau levulevu na draga ni valu. Sa dabe na kena lotu. Dau samu na loma na tikotiko na gone turaga na Ratu. Sa dabe i dakuqu na veisucu turaga kei na veisucu marama. Sa mai kama na ligadra. Dra kusi na tabadra. Ena kena colati tiko na ivua na nodra tikotiko na gone turaga na Ratu Waimaro Levulevu. Sa maka kece na veiqaravi ni ka me baleti na noda soqo nikua. Au se baci lave e dua na kamunaga ena vuku ni vanua kei na kena kawa. Na veika bula na vakaso ni wai. Na kamunaga na ivakavinavinaka. Vinaka vakalevu na daliga rogorogo. Na ivakarau ni veikauwaitaki vakaturaga. Sa balavu na valoloku me mai dolavi na wai. Ia sa gauna vinaka na gauna ni turaga. Eda vakajinajinatakia ena draki eda qai curumia ena loma ni macawa sa maka me yaco vei mai na mataka nikua. Sa cina na kena matanisiga. Tu veitukutuku ni takei tiko na kena tukutuku na turaga me baletia na oga oqo ni siga ni mataka se na caka vakacava. Vakadeitakia na kalokalo ka tu e lomalagi me vakajinajinatakia. Vaqo na kena irairai ni ka e vakarautakia na turaga. Nona turaga. Kamunaga oqo sa lomadratou na turaga. Mo ni sa sureti ena loma ni vinaka. Mo ni dolovia na neimami wai ka votu na kena irairai ena siga nikua. Keimami nanumi ira na neimami qase era sa liu yani. Era nanumi me keimami vakoro va na koro qo. Niu na takoso vei na Wailevu na gauna nomuni vuli, niu na raica na buimamu ra savasava ki wai. Na wai qori sa vaka kina me dra isulu. Sa vaka kina nodra isulu me dra wai ni gunu. Era kaila tauyavu ena ibili ni koro oqo na tukaimamu ena kena vakasaqarai na wai vinaka. 1960 sa cabe e dua na qaiqai ni Univesiti ni Ceva na kena vakatorocaketaki na wai. Na ka keimami rogoca vei ira na tukaimamu, na nodra muno, ena nodra oca, ena nodra duavata me ra cabetia na ulunivanua. Ra siro mai na kena veiqakilo, ra cola na kena taga simede, ra cola na kena taga qereqere ena kena vaqarai na wai ni gunu. Ia na neimami raici iko nikua, sa dina na ka e tukuna na iVola Tabu. Ni vola o Joni, ka keimami vakabautia na wai au na mai dolovia nikua ena vakamaka vakadua na karamaca ni vanua. Era na kalougata kina na luvemamu. Era na kalougata kina na neimami marama. O ira tiko na gone vakasucu lalada. O ira sa qase cake ena kena vakarawarawataki na veika eso me baletia na neimami wai. Sa dina sara na nomuni vosa ni tukunia ke me ra bula rau. Me ra bula rau na tukaimamu, na tamaimamu. O ira era vakanananutakia me keimami gunu na wai savasava. Na ivovo ni tamata keimami dabe nikua. Era sa rawa na veika cecere. Era vakaitutu lelevu ena matanitu. Era gunu toka na vaso ni wai toka qori e dakumuni. Na kamunaga oqo na nona kamunaga na turaga. Ena nomuni sa sureti vakaturaga ena mataka vinaka nikua, mo ni dolovia na neimami wai ka mai vakavu tiko na veidola ni ka vinaka ena veigauna vinaka sa tu e matada, me vakadeitaki tiko na veiwekani ni vanua, na matanitu kei na loma ni nona tikotiko na gone turaga na Ratu. Na vosa so ni cava na kamunaga e lada. Taki ni na vakalevulevu ya me kalougata na dela ni vanua. Kalougata na kena kawa bula, ra kalougata na kena qele. Kalougata na kena vakaso ni wai, kalougata na veika kece ga e daliga rogorogo me rogocia, me vakajinajinataki nikua na neimami marau. Ena veika lelevu ni vakarautaki vei keimami. E warai na kena idola e tu ena dela ni vanua. Na neimami masu. Na nodra masu na gone turaga na Ratu kei na kena lotu. Me na levu tiko na nomuni veigauna vinaka ni veiqaravi. Me keimami talevi tiko na wekamuni ena cakacaka ni veivakatorocaketaki sa toso eke ena noda vuravura. Vakatotolo sara ena gauna nikua. Sa balabalavu na kena itukutuku. Na kemuni sureti, mo ni sa mai dolovia na neimami wai. Kau sa vakacabia na kena vanua. Au sa vakacavumaka ke na kemuni i liu, kemuni i muri a sosoraki tu. Ia vuru saka. Sa ciqomi a kamunaga vakaturaga. Sa mai soli tiko ina veivakadonui. Soli tale tiko ga na veisureti me sa lai dolavi a drodro ni wai na siga vinaka ni ua. Ena tavosa rogorogo vinaka sa tuvana mai tutu ni veigauna. Sa tuvana oto a cakacaka ni sasaga, a igu ni vosota. Sa vakavinavinakataki vakalevu, da vakavinavinaka vei ira qase era tekivuna tu mai a sasaga oqo. Sa mai vakavotukanataki na siga ni ua. Da vakavinavinaka vua Alou Bula. Solia tu a igu, solia tu a rai liu, rai yawa vei ira Da mai tavoca ni wa e dua tale a tamani sa levu oqo. Sa vakavinavinaka ena donui eda gauna oqo. Me ra na qai talanoataki na tio a muri mai. Dua gauna na bau toa me da tiki ni talanoa ya. Me ra qai tomana ni ra awa ni tamata qaqa. Duadua vata tiko ga edatou wau na veigauna. Ena noda iliuliu tiko ga Karisito mana. Ei, dina. A serei atu na irogo. Na irogo ni vanua, na irogo ni yalo, na irogo ni gagadre. Sa mai ciqomi atu na irogo ni yau ena liga ni vanua. Ina qoro vakarua, gone turaga Ratu a Tui Navatu. A sa ciqomi atu na matanitu. Turaga Lili ni Bose Yaco wa yamuni. Turaga Prime Minister ni nomuni vanua. Sa ciqomi na vakanananu. Sa ciqomi na gagadre. Me sa dola na ivurevure ni veivakalougatataki ena veisiga ni mataka. Sa na oti na aravaca. Sa na oti tale na veicolacola eso. Dau colati tu mai na veigauna sa sivi. Sa mai cava toka na siga nikua. Donu tu a vakanananu. Donu tu a gagadre. Rawa vinaka itavi sa oti na matada. Da veivakaturagataki tiko ena veigauna sa bera. Naka. A donu tiko ena lomada Turaga na siga nikua mana. Ei, dina. Amudua. Io. Vinaka vakalevu. Lani. Dua tale, dua tale mada na mani tavi. Na masu. Varau me dolavi na wai. Ka vei keimami na dau ni volavola ni o kemuni na wai ni bula. Me wai ni veivinakati, me wai ni veilomani. Me drodro na cakacaka vata, me drodro na duavata. Me drodro na tu vata, me tara kece na veivuvale, me tara na tamata, me ra ni bula vuravura, me vaka na wai ni lomamuni na Yalo Tabu, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Bula, a? Kemuni na turaga ni vanua. Kemuni na turaga ni veiqaravi ena loma ni vanua oqo. Vakalesilesi, vakamatanitu. Turaga na marama, cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone. Sa ka marautaki, sa ka taleitaki sara ena matanitu ni da mai vakacavara na cakacaka ni duavata, ni yalovata. Kena mai vakavotukanataki na nomuni sasaga ena veitokoni ni matanitu, me drodro yani na wai ena loma ni koro ena veitikotiko taucoko sara. Ena yaca ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, eda sa vakadeitaka na sasaga oqo ni sa vukei keda kina na Kalou. Oi. Dolava. Dolava. Au dolava. Vinaka vakalevu. Dau firiji kilo mai. Dau firiji kilo mai. Sa mata mata rotu. Taba. Taba. Ia, ni taba. Sa roti. Kena lewe ni vanua. Marama, taba. Vinaka vakalevu. Toa marama. Mai marama. Ia, ia, mai. Ia, mai marama. Ia. Mai, mai marama. Vinaka, vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Oi, vinaka.